Salam, selamat malam semua. Kita bertemu lagi di dalam program Bicara Sabda, yang mana untuk saya secara prinsipnya ini adalah mungkin yang terakhir. Jadi saya mengambil peluang ini sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada Wawasan Penabur dan organisasi lain yang terlibat, yang memberi saya kepercayaan berfungsi beberapa topik di dalam program ini. Jadi pada malam ini saya berkongsi satu tajuk, yaitu kepimpinan dan kesatuan. Satu tajuk yang nampak seperti mudah diungkapkan. Orang bilang kalau di atas kertas, atas meja, dia mudah dimengerti, mudah untuk diungkapkan. Tetapi bagi saya secara reality, di dalam banyak aspek kepemimpinan, sama ada di dalam organisasi sendiri, apatah lagi dengan organisasi lain, ini adalah bahagian yang amat sulit untuk dilaksanakan secara praktikalnya. Kesatuan ini secara umum dia konsep dan takrifan amat luas. Kalau kita lihat ada banyak buku yang menulis tentang tajuk ini. Dan untuk sesi saya dalam masa yang singkat ini, saya berkongsi ini dari dua sudut yang mungkin umum, yaitu kesatuan dalam konteks dalaman dan luaran. Dalaman ini maksud dia kesatuan dalam satu organisasi atau satu gereja yang sama, dinamis yang sama, yang bergerak dalam kebersamaan untuk melaksanakan visi, misi, plan tindakan yang berpaksikan amanat agung. Kesatuan luaran pula ini bagi saya ialah seperti merujuk kepada organisasi yang berbeza, atau lebih mudah, gereja-gereja yang berbeza dari segi aliran atau denominasi, tetapi disatukan menjadi satu lagi organisasi yang bergerak menjayakan misi yang telah dipersetujui bersama. Contoh dia kalau di negara kita, Majelis Gereja-Gereja Malaysia, contoh saja. Kesatuan-kesatuan sebegini biasanya sinonim dengan perkataan, yaitu oikumene. Oke, di dalam firman Tuhan, doa Tuhan Yesus dalam Yohanes 17 ayat 21 sehingga 23, satu ayat yang memang sudah menjadi rujukan yang biasa untuk pelajaran-pelajaran berkaitan dengan kesatuan ini, yaitu dalam Yohanes 17 ayat 21 sehingga 23. Saya akan bacakan di sini. Supaya mereka semua menjadi satu, sama seperti Engkau, ya Bapa, di dalam aku dan aku di dalam Engkau, agar mereka juga di dalam kita, supaya dunia percaya bahwa Engkaulah yang telah mengutus aku, dan aku telah memberikan kepada mereka kemuliaan yang Engkau berikan kepadaku, supaya mereka menjadi satu sama seperti kita adalah satu. Aku di dalam mereka dan Engkau di dalam aku, supaya mereka sempurna menjadi satu, agar dunia tahu bahwa Engkau yang telah mengutus aku, dan bahwa Engkau mengasihi mereka sama seperti Engkau mengasihi aku. Berdasarkan firman Tuhan ini, yang merupakan doa Tuhan Yesus, jelas kesatuan adalah sesuatu yang benar-benar Yesus harapkan akan wujud dengan kuat dan hidup. Karena kesatuan adalah manifestasi konsep Tritunggal dan konsep tubuh Kristus. Saya tidak akan hurai di bagian ini. Dalam ayat yang kita baca ini, frasa supaya dunia percaya dan agar dunia tahu. Sini menjelaskan, kedua frasa ini menjelaskan bahwa kesatuan adalah kesaksian yang hidup dan ampuh dari kita orang percaya kepada dunia. Nah, oleh kerana dalam kesatuan ini wujudnya elemen-elemen
individu, pengurusan manusia, pengurusan individu, organisasi, dan misi pelantindakan yang telah digariskan, maka sekali lagi jelas kepimpinan amat dituntut untuk menjadi agen yang menggerakkan kesatuan. Nah, disinilah kaitan dia. Nah, jadi saya mau berkongsi secara prinsip-prinsip bagaimanakah kepemimpinan, bagaimana pemimpin boleh menggerakkan, boleh menjayakan kesatuan ini. Prinsip pertama yang saya mau kongsikan ialah pemimpin adalah pencetus kesatuan. Di dalam Keluaran 3 ayat 16, pergilah, kumpulkanlah para tua-tua Israel dan katakanlah kepada mereka, Tuhan Allah nenek moyangmu, Allah Abraham, Ishak dan Yakub telah menampakkan diri kepadaku serta berfirman, aku sudah mengindahkan kamu juga apa yang dilakukan kepadamu di Mesir. Ketika Tuhan mengutus Musa, antara arahan yang jelas diberikan oleh Tuhan kepada Musa ialah mengumpulkan para tua-tua Israel. Apabila kalau kita lihat dalam budaya kita, khususnya pribumi di Sabah, Sarawak, apabila disebut para tua-tua ini adalah merujuk orang-orang yang dihormati. Dan itu pastinya merujuk pemimpin. Di dalam terjemahan lain, bahasa Inggris, bring together. Ini menjelaskan kepada kita bahwa Musa memulakan gerakan membebaskan bangsa Israel dengan menyatukan pemimpin. Musa mencetuskan kesatuan yang sudah beratus tahun tidak berlaku kepada bangsa Israel. Dasar penyatuan Musa ialah dengan mengisytiharkan bahwa Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub mengutusnya kepada bangsa itu. Kesatuan yang Musa cetuskan ini, yang dia asaskan ini, membolehkan pelantindakan dan maklumat yang tepat sampai kepada sasaran, yaitu kepada lebih kurang 600.000 bangsa Israel. Keluaran 12 ayat 37 yang mana jumlah itu tidak termasuk kanak-kanak. Satu jumlah yang sangat ramai dan itu memerlukan satu pelantindakan kesatuan yang sistematik, yang hebat. Dan diringkaskan bermula daripada di mana Musa mencetuskan kesatuan di kalangan pemimpin Israel. Misi untuk membawa bangsa keluar dari Mesir telah berjaya. Salah satu elemen dalam kepimpinan yang matang, dewasa dan berhasil ialah pemimpin itu adalah pencetus. Kepimpinan itu pencetus kepada kesatuan. Dengan kata yang lebih mudah, itu kita boleh alihkan frasa ini kepada kesatuan ini bermula dari diri saya. Sayalah yang memulakan, saya yang seharusnya mengasaskan, sayalah yang harusnya mencetuskan kesatuan ini. Sedikit kesaksian. Sabah Council of Churches, Majelis Gereja-Gereja Sabah, secara organisasi ditubuhkan tahun 1992. Secara resmi itu bermaksud ada perlembagaan yang dan telah diluluskan oleh pendaftar pertubuhan. 92. Nah, ketika saya menerima tugasan daripada mereka, ACC ini, pada tahun 2016, dan saya membuka file, saya mendapati waktu itu hanya ada sekitar 11 majelis gereja-gereja yang wujud di daerah-daerah Sabah. Itu pun file yang sudah agak tidak berfungsi, organisasi itu. Nah, bayangkan, selama dalam tempo 24 tahun, maksudnya dari 92 sehingga 2016 saya terima file itu. Jumlah interchurch di daerah Sabah yang tertubuh sangat sedikit.
Saya telah diberi satu tanggung jawab yang berat, diberi peranan untuk misi membangkitkan dan menyatukan gereja-gereja dalam satu organisasi yang dipanggil Majelis Gereja-Gereja Sabah. Ada banyak cabaran, terlalu banyak cabaran untuk menggerakkan kesatuan, mencetuskan kesatuan. Antara cabaran itu ialah, ini saya tidak akan sebut daerah mana dan gereja apa. Kalau di sesuatu daerah itu, satu gereja itu mendominasi dari segi populasi, maksud dia gereja ini merangkumi 70, 80, 90%. Sebenarnya itu antara yang paling sukar untuk kita tubuhkan persekutuan majelis gereja-gereja. Sebab ada sesuatu mungkin sentimental kepada gereja yang dominasi itu. Lalu apa yang saya buat? Saya mengambil masa yang agak lama, saya akan berjumpa dengan ketua gereja itu yang merupakan majority, yang mendominasi daerah itu. Kalau dia ketua kawasan lah. Kalau dia pengurusi paroki. Kalau dia adalah padri, penguasa, padri lah saya jumpa. Dan kadang-kala saya harus menunggu 1-2 hari, dan saya akan tunggu di daerah itu, sehingga saya boleh bertemu dari hati ke hati, dan antara frasa yang selalu saya sebut, tertubuhnya atau tidak majelis gereja-gereja daerah ini di tangan kamu, sebagai gereja yang majority dan dominasi di daerah ini. Saya hanya jalankan tugas, dan saya hanya memberi laporan kepada Sabah Council of Churches bahwa, ya, kalau tidak terbentuk karena kamu tidak mau. Dan kalau terbentuk itu karena kamu terbuka. Puji Tuhan. Walaupun banyak cabaran, akhirnya sekarang ini hanya kinabatangan yang kita tidak ada MGG, daerah penuh, karena ada faktor yang bukan kita tidak mau dan tidak mampu, tapi ada faktor yang dari segi merit tidak layak untuk kita tubuhkan. Saya berkata kepada mereka, saya datang untuk menghormati kamu sebagai denominasi terbesar di daerah ini. Dan sebagai denominasi yang terbesar di daerah ini, kamulah yang mencetuskan kesatuan. Dan puji Tuhan, Tuhan buka jalan. Anak-anak muda yang sedang mendengar ini, pemimpin-pemimpin, sedikit nasihat daripada saya. Jangan melupakan atau mengabaikan elemen kesatuan dalam kepimpinan, karena itu antara yang Tuhan tuntut sesuai dengan doanya. Kepimpinan yang sejati adalah apabila kita menjadi pencetus atau penggerak atau pembantu kepada gerakan kesatuan di tempat kita memimpin. Prinsip kedua yang saya mau kongsikan ialah untuk menjayakan kesatuan, menjadikan, membantu kepada keberhasilan kesatuan. Kita haruslah fokus kepada yang positif, yang ada unsur kebersamaan. Salah satu cabaran kepada kesatuan, sama ada itu secara dalaman maupun luaran, ialah perbezaan. Perbezaan ini merujuk bermula sama ada dari segi karakter kita manusia, cara fikir, keinginan, pengalaman yang berbeza, impian-impian yang berbeza, motivasi yang berbeza. Semua perbezaan ini adalah cabaran kepada kesatuan. Bahkan kalau kita kaitkan di dalam ilmu ekonomi, yang ada belajar sedikit tentang ekonomi, wujud apa yang dipanggil kehendak yang tidak terbatas, infinity. Kehendak manusia ini sangat tidak terbatas. Dan itu akan biasanya berlaku, bukan saya dalam dari segi minat, makanan, bahkan di dalam organisasi, yang merupakan cabaran kepada kesatuan. Bahkan dalam keluarga pun, bagi yang berkeluarga, pasti mengalami kadangkala mau keluar makan malam,
memilih mana satu restoran yang mau dipilih. Kalau ada 3 ahli, 4 ahli, 5 ahli keluarga, lebih ramai lagi, banyak pilihan. Ada yang mau seafood, ada yang mau ini. Jadi 30 menit, 40 menit habis masa untuk pusing-pusing saja mencari mana restoran yang terbaik. Itu perbezaan yang merupakan cabaran kepada kesatuan. Bagaimana kita menghadapi perbezaan ini? Bagaimana approach dia? Antara yang kita boleh pegang ialah di dalam Roma 14 ayat 19. Sebab itu marilah kita mengejar apa yang mendatangkan damai sejahtera dan yang berguna untuk saling membangun. Di dalam Filipi 4 ayat 8, jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, fikirkanlah semua itu. Di dalam 2 teks ini, dalam Roma ada frasa mengatakan, marilah mengejar apa yang mendatangkan damai sejahtera. Di dalam Filipi pula, fikirkanlah itu. Ini adalah nasihat dari firman Tuhan yang amat bersesuaian dalam kita menyelaraskan perbezaan yang menghalang kesatuan. Fokus kepada yang positif dan persamaan. Berbalik lagi kisah 12 pengintai. 12 pengintai yang dipilih oleh Musa merupakan pemimpin. Kalau di dalam Bilangan 13 ayat 3 disebut kepala-kepala dari 12 suku, dari setiap suku. Bermaksud mereka adalah pemimpin. Bukan orang biasa, bukan alang-alang yang Musa pilih menjadi pengintai. Nah, kita tahu apa kesudahan dia. Di mana dari 12, 10 negatif, 2 positif. Bayangkan kalau 12 pengintai ini, yang dimana di dalam itu termasuklah Yosua, Kaleb, dan 10 yang lain lagi. Bayangkan kalau 12 pengintai ini mengetepikan perbezaan. Dan hanya fokus kepada persamaan, yaitu misi untuk menakluki tanah Kanaan. Walaupun memang ada banyak cabaran, tetapi kalau 12 orang ini sepakat, khususnya yang 10 orang ini, ketepikan ketakutan, ketepikan perbezaan, cari persamaan, yaitu misi untuk menakluki. Pasti impact-nya besar. Apakah impact-nya kalau 12 pemimpin itu ada kesatuan dalam melaksanakan misi dan modus operandi yang Musa telah gariskan? Mungkinkah catatan sejarah bangsa Israel lain? Bukan seperti yang ada sekarang. Kalau 12 pengintai ini hanya memikirkan positif, persamaan. Pasti satu sejarah yang baru sebenarnya. Demikian kita sebagai pemimpin. Pada setiap kali kita berpikir dari segi positif, persamaan, kesatuan. Apalagi kalau selari dengan teks tadi Roma dan Filipi. Pasti kita akan menikmati banyak perkara yang baru. Perkara yang besar. Sejarah yang baru. Satu kesaksian lagi. Pada tahun 95 saya rasa. Ketika saya dalam proses pertumbuhan awal dan begitu bersemangat untuk melakukan banyak perkara untuk gereja saya. Dan saya menganjurkan satu seminar. Apa yang kami tema waktu itu, Dandun Bangkit Pujilah Tuhan. Malangnya kertas kerja cadangan kami ini proposal telah ditolak oleh pihak gereja waktu itu. Biasalah orang muda belia-belia rasa macam banyak perasaan negatif, marah dan sebagainya. Tapi saya membuat satu keputusan. Saya tidak mau yang hanya melontarkan perkataan dari jarak yang jauh. Saya berjumpa dengan kepimpinan. Misi saya ialah saya mau mencari satu titik persamaan, kalau ada perbezaan dan apa persamaan. Saya tanya, apa sebab ditolak? Itu saja. Dan diringkaskan cerita, walaupun ada banyak yang mereka tidak bersetuju, tapi poin utama ialah tidak mau ada pengkhotbah, tidak mau pengkhotbah ini dan sebagainya. Lalu di sanalah saya
memutuskan satu kompromi kebersamaan. Oke, kita terima pendapat kepimpinan, kita ganti pengkhotbah dan ambil yang mereka cadang. Sementara elemen-elemen lain dalam penganjuran revival ini, pihak gereja pula kepimpinan kompromi. Boleh pakai ini, pendekatan begini, walaupun bertentangan dengan kebiasaan. Akhirnya, seminar itu dapat dilaksana. Mencari titik persamaan di dalam perbezaan. Puji Tuhan, seminar itu yang sudah berlalu 26 tahun yang lalu. Kini, semua yang ditolak waktu itu lebih mudah. Tidak banyak perbezaan sudah pada masa kini. Perbezaan itu kadangkala mengambil masa yang sangat lama untuk kita menemukan titik persamaan. Di dalam pengurusan organisasi dan kepimpinan, ini dalam konteks sekuler sedikit, bagi yang terdedah dalam hal ini, pasti tahu bahwa ada konsep yang dipanggil titik putih, titik hitam, titik kelabu. Secara ringkasnya, titik putih ini atau bulatan putih ini ialah apabila dalam organisasi itu hal-hal yang putih itu merujuk kepada hal-hal yang jelas dipersetujui bersama, tidak ada masalah, boleh dilaksana, dipersetujui bersama. Dalam bahasa Momogun bilang proset. Proset kata. Titik putih pula, titik hitam pula ialah hal-hal yang satu organisasi itu sepakat menolak, tidak bersetuju. Oke, jadi yang putih dipersetujui, boleh laksana. Yang hitam dipersetujui, jangan laksana. Nah, di dalam itu ada juga titik apa yang dipanggil titik kelabu. Biasanya hal-hal yang kelabu inilah yang menimbulkan perbezaan pendapat. Dan dari perbezaan pasti biasanya akan menimbulkan konflik. Antara contoh, kalau dalam konteks gereja atau organisasi-organisasi Kristen, apa yang dipanggil titik kelabu ini, contoh dia adalah penafsiran, metode, atau kadang-kala motivasi seseorang yang salah, yang negatif. Hal-hal ini pastinya akan menimbulkan pertentangan. Jadi, ini merupakan ancaman kepada kesatuan. Biasanya, kebanyakan yang merupakan ancaman kepada kesatuan ini ialah hal-hal kelabu, titik kelabu dalam organisasi itu. Oleh itu, kalau ada banyak yang kelabu di dalam organisasi, di dalam kepimpinan itu, kalau itu tidak mendesak, lebih baik abaikan. Dan doalah, kita doakan supaya itu, jelas ke arah mana Tuhan bawa untuk kita laksana atau abaikan dulu perkara begitu. Perkara akhir yang saya mau kongsikan ialah bagaimana supaya kepimpinan saya berorientasikan kesatuan. Bagaimana supaya mungkin saya boleh pencetus kepada kesatuan. Dan bagaimana supaya ada hikmat dalam mencari titik persamaan. Efesus 4 ayat 2 dan 6 adalah contoh, saya rasa adalah ayat yang paling klasik tentang kesatuan. Efesus 4 ayat 2 dan 6. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. Satu tubuh dan satu roh, sebagaimana kamu telah dipanggil kepada satu pengharapan yang terkandung dalam panggilanmu. Satu Tuhan, satu iman, satu baptisan, satu Allah dan Bapa dari semua. Allah yang di atas semua, dan oleh semua, dan di dalam semua. Saya tidak pergi kepada ayat-ayat yang ini. Saya mau merujuk fokus kepada ayat 2 dan 3. Ayat ini, Efesus 4, 2 dan 6 adalah memang ayat yang klasik di dalam kesatuan. Adalah inti dan dasar kesatuan daripada ayat ini. Jadi, saya mau fokus kepada ayat 2 dan 3. Pemahaman saya, mungkin bukan tafsiran.
ayat ini bertaut. Ayat 2 dan 3 ini bertaut. Yang bermaksud bahwa kesatuan adalah hasil alamiah. Hasil yang semula jadi akan berlaku kepada seseorang yang rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Sebab hendaklah kamu di dalam ayat kedua dan ayat ketiga disambung dan berusahalah memelihara kesatuan roh. Jadi seperti mana pertumbuhan dan kedewasaan rohani yang berlaku secara alamiah dalam diri seseorang, demikian kepimpinan yang berorientasikan kesatuan akan berlaku secara alamiah dalam diri seorang pemimpin yang rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Dengan kata yang lain, yang mungkin dari sudut rohani, kesatuan adalah pekerjaan Roh Allah kepada setiap orang percaya dan pemimpin yang membuka diri dalam hal ini. Seperti mana jemaat yang mula-mula dalam Kisah Para Rasul, belum ada organisasi yang sistematik dan pelan tindakan yang jitu, tetapi jemaat dan pemimpin telah ada kesatuan yang hebat. Itu karena daripada pekerjaan Roh Allah menjadikan mereka ada kerendahan hati, lemah lembut, sabar. Maka hasil dia, kesatuan itu berlaku secara alamiah. Dengan ini maka saya percaya kita sebagai pemimpin, kita boleh mencetuskan kesatuan. Kita boleh memelihara kesatuan. Dan kita ada kemampuan untuk mengenal pasti perbezaan dan mencari titik persamaan untuk kesatuan dalam organisasi itu. Sebagai kesimpulan untuk sharing saya pada malam ini, sesuai dengan firman Tuhan dalam Mazmur 133 ayat 1 sehingga 3. Satu lagi ayat yang klasik di dalam pelajaran kesatuan ini. Mazmur 133 ayat 1 hingga 3. Nyanyian ziarah Daud, sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya. Seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion, sebab kesanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. Sesuai dengan firman Tuhan ini saya percaya, ada berkat istimewa kepada setiap orang percaya, dan khususnya pemimpin, yang mengabdikan hidupnya dan kepimpinannya untuk kesatuan. Pada waktu saya mendekati pemimpin-pemimpin gereja di setiap daerah, mendorong mereka supaya bersatu, mendorong mereka untuk mewujudkan majelis gereja-gereja. Saya paham bahwa antara kekangan yang mereka hadapi ialah masa, memang, cost juga. Sebab saya tahu bahwa mereka dibayar gaji allowance dari gereja mereka melayani, memimpin dalam konteks gereja mereka. Jadi bermaksud hal-hal yang oikum ini, mewujudkan, mencetuskan kesatuan, itu adalah extra cost. Itu saya paham kepada mereka, dan saya selalu dorong mereka, dan kadangkala saya juga harus mencari dana dari luar, support untuk sekurang-kurangnya cost untuk program interchurch itu saya boleh bantu mereka. Jadi saya juga percaya bahwa setiap pemimpin yang mengabdi hidupnya untuk membina kesatuan, saya percaya Tuhan akan peduli. Sesuai dengan firman Tuhan ini, berkat embun gunung Hermon akan dicurahkan kepada pemimpin-pemimpin seperti ini. Mungkin ada yang sedang committed dalam kesatuan, berusaha mencetus kesatuan, dan rasa tidak diperhati. Percayalah, kalau itu berlaku kepada saudara yang sedang mendengar renungan ini pada malam ini, saudara bertahanlah, karena saudara sedang mencari jawaban, sedang menjadi jawaban kepada doa Tuhan Yesus dalam Yohanes 17. Dan Tuhan tahu yang terbaik untuk saudara. Sekian perkongsian singkat pada malam ini. Semoga kepimpinan saudara yang sedang memimpin, kita yang sedang memimpin, tetap setia untuk menjadi pencetus
gairah untuk mencari persamaan, bersemangat, dan ada kerendahan hati, kesabaran kita untuk menjadi pemimpin yang berhasil dalam kesatuan. Tuhan memberkati. Amin.